Ungabe ujongene nobunzinyana bexeshana, kodwa wena emehlweni wakho ubona ngathi bubunzima banaphakade. Khumbula ingca yasemakhaya ebusika. Kaloku yona ikhibune itshe ilale, ife fi ibe luhlungu. Enqwana ubhaqa wenkomo ofileyo, imbatshe kwinkwenkwe ebusika ngenxa yeentshutshiso zotshaba. Zibaleke, ziduke, zibhenele kwamanye amadlelo ezo nkomo. Kuthi kokuba sisilimela uyibone likheswa, hlaselwe ziinzingo zaloo mihla. Khase iqingqe kuloo mimoya yodwa. Uphele abo banemfesana yokuthandazela bethandazela imvula. Yome nko okwenkamela entlango. Kunjalo ke obu bomi buyintlakohlaza busesilimelo, bulikhala buyincindi, bungamahlandenyuka, bungamagophe, bungamajikojiko. Ziyathuthuzelwa zosulwe inyembezi ngumdala. Ame nkqi aqingqe kwakhona lo mfo. Umbone ehlume eluhlaza ngephanyazo. Zidane zibuye emasimini ezo zihlobo. Apho bezibhuqisa iindiza zezo ntsimi. Kaloku intlakohlaza igalelekile. Kuthi kwakuba nje kuthi tha. Ziyibukela indalo, nxibelelana. Zithandane izinto zikaThixo zidibane. Kube kuhle kuyokozela indumiso. Okhalayo namhlanje makazole, osentluphekweni namhlanje makaxole, aqine umelele azame, hleze athwese isidanga soloyiso. Ngoko ke neyakho ingxaki yexeshana, okwengca eyomileyo ebusika. Sawufika hlakohlaza pholise onke lawo manxeba, ikuvuselele, ikufefe kambe ngamaqabaza ayo emvula.